chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Leuˉ ve law k'o, yaꞈ nyi hk'e ve haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ ehˉ 23 te leh 27 hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ ehˉ 23 te leh 27 hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ mvuhˇ haw htaꞈ deh piˇ lawˬ ve, yawˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ e leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ geh teˇ geh ciˇ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, g'uiˬ po awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw lonˉ meuˆ laˬ ve pa taw, g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ htaꞈ hk'a beh hk'a beh k'ai chehˇ htawˇ, Yeˍsuˆ lehˬ zuhꞈ muiˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca nawˍ piˇ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a luˬ laˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma te kawˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ tu la leh, mvuhˇ haw leh g'uiˬ po htaꞈ deˇ piˇ htaˇ, taꞈ iˉ gawˬ lehˬ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ aˉ jaˇ leh k'oˆ ve, Chaw chi lehˬ hk'aˬ hk'e ve chaw le. Mvuhˇ haw leh g'uiˬ po kaꞈ yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve law tehꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ k'awꞈ hk'e te teh leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ le k'oˆ k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve i k'ai leh yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ piˇ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ te taˍ ve yoˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve i k'ai leh yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ piˇ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ nyi peuˬ-a k'o, haˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ law k'o kaꞈ, mvuhˇ law miˬ law htaꞈ caˉ daꞈ leh haˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ htawˇ kaꞈ haˍ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ ve law k'o, ngaˬ hui teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e le ve g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh tawˍ daꞈ leh ponˬ tawˆ e g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ ma teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la puiˉ le k'oˆ k'o hk'e, haˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma tuꞈ hkanˍ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˆ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, nyi ma tuꞈ hkanˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve maˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ k'ai leh awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ k'ai cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˍ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ ca henˇ yuˬ leh hk'e ca g'aꞈ te kaꞈ maˇ pui htaˇ hk'a gaˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ hk'e yonˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chaweh maˍ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˇ suh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ chehˇ ve yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve, maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh chi awˬ hk'e yonˍ ve hehnˇ jaˇ ve g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Hkaˍnanˍ yaˇ miˇ yawˇ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Peuˬ k'o, 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ yaꞈ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yawˇ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chaw k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ taˍ leh hk'e, yawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ ve aˉ tuˬ te ve htaꞈ nyi chehˇ ve yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yonˍ ve awˬ g'aˇ chi awˬ hk'e hk'e cawˇ cawˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve i k'ai ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, yonˍ maˇ gaˬ ve chi hk'e teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh chi htaˇ g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ haw htaꞈ deh piˇ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve maˇ biˇ ve, yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ taw htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ liꞈ bvuhꞈ paˍ 13 g'aˇ bvuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hui k'oˆ ve tawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a ciˉ peu daꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu taw Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ chaw 13 g'aˇ bvuhꞈ taˍ ve yonˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ taw Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo hk'aw e k'oˆ taˍ le k'o k'o, Hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma te kawˆ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma te kawˆ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kawˆ leh awˬ hk'e dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kawˆ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ ve k'oˆ ve hk'aw hk'e k'awꞈ te leh laˬ ve le. Kawˆ ve k'o, ngaˬ hui nyi ma htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve le. Ngaˬ hui nyi ma kawˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ cawˬ cawehˬ ve kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi kawˆ puiˉ la ve ceˇ. Peuˬ k'o hk'e, maˇ kawˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ le k'o k'o, kawˆ tuˬ maˇ heˆ ve htaꞈ kawˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ leh yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ kawˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ htawˇ kaꞈ, kawˆ ve chi awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi awˬ hk'e kawˆ ve aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ i chehˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 22 leh 24 awˬ hk'aw lo hk'aw e k'oˆ taˍ le k'o k'o, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ g'a yonˍ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ kaꞈ g'a yonˍ ve, yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ kaꞈ maˇ g'a te k'oˆ ve le. Ngaˬ hui yonˍ a ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw htaꞈ jiˆ tawˆ e leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ce loꞈ e tuˬ kaꞈ, ce loꞈ e loˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ hpehꞈ la g'a ve k'oˆ ve, yonˍ ve cawˬ ve k'o hpehꞈ la g'a ve k'oˆ leh hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ kawˆ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yonˍ ve aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ taˇ uiˍ piˇ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai a veuˬ tehꞈ awˬ peuˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo hk'aw e k'oˆ taˍ le k'o k'o, Nawˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw kawˆ ve le. Nawˬ hui yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ leh laˇ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ na nyi ve yoˬ. Nawˬ hui yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ leh laˇ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ na nyi ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, yawˇ geh g'aꞈ yuˬ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e awˬ g'aˇ uiˍ ve, teˇ goˉ cawˬ ve, hk'a teˇ ceuˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve hk'a dehꞈ uˉ peunˍ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ yonˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ g'a ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha cawˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha chi hk'a peu-eˬ kaꞈ te laˇ g'a ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ ve ceh ceh chi awˬ hk'e, ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve hk'e hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le k'o k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te yonˍ tuˬ le. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ te leh hk'e yonˍ tcuh gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve kaꞈ, k'oˆ ve htaꞈ yonˍ tcuh gaˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'e awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kawˆ tuˬ maˇ loˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ uiˍ taˆ la chehˇ ve g'uiˬ baˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui mawˬ puiˉ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e, awˬ g'aˇ lonˉ uiˍ chehˇ ve mvuhˇ haw lonˉ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui mawˬ puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e ngaˬ hui kawˆ tuˬ htaꞈ ceh tiˉ mawˬ puiˉ ve yoˬ. Yonˍ ve a k'o ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ kawˆ tuˬ uiˍ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'oˆ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve chaw mehˉ k'ai la puiˉ ve. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi hk'a peu-eˬ kaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve, te g'a ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha chi hk'a peu-eˬ te g'a ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ tawn hpehꞈ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo hk'aw e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Nawˬ hui yonˍ ve nyi ma hk'aˬ lo cawˬ le tehꞈ yawˇ hui htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui yonˍ ve nyi ma hk'aˬ lo cawˬ le k'oˆ ve tehꞈ yawˇ hui htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi chaw yaˇ awˬ kaˬ lo hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ le hk'aˬ lo le k'oˆ laˇ k'o hk'e, maˍ daꞈ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ aˬ ma yonˍ ve le k'oˆ laˇ k'o, yuˬ maˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ le yonˍ ve chi. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw ceh cawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ hui liꞈ henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, saˍ laꞈ ngaˬ hui ve liꞈ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw ve saˍ laꞈ lonˉ shawˍ yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ maˍ ve yoˬ. Yawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ peuˬ a laˇ leh liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ kuˬ tawˆ a leh, hk'a peu-eˬ tuˉ maˇ heˆ kaꞈ le teˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hk'e te na nyi ve, aˬ ma yonˍ ve le k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ ca kuˬ tawˆ caweh leh yawˇ chi aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ chi yawˇ htaꞈ na piˇ ve, Nawˬ aˬ htoꞈ ma yonˍ ve hk'aˬ hk'e te leh k'oˆ maˍ g'a le k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ yaˇ chi teˇ g'aˇ chi aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, yaꞈ chi htaˇ ngaˬ awˬ hawˉ meuˇ a htaˇ kaꞈ saˍ laꞈ leh teˇ hkui k'o lehˬ ngaˬ kuˬ a laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ yonˍ a ve ceˇ. Chi pa taw, yonˍ ve hk'e le saˍ laꞈ nawˬ kaꞈ kuˬ a laˇ law k'oˆ ve naˉ ne le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yonˍ ve, yonˍ taˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ shuˍ daꞈ le k'oˆ k'o, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, yonˍ ve htawˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ geh teˇ geh yonˍ ve kaꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chehˇ a ve awˬ ti hpehꞈ chehˇ ve awˬ ti lo yonˍ ve htawˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, na nyi piˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ k'ai taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve chaw hpehꞈ piˇ a veuˬ. Yonˍ puiˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ a veuˬ. Awˬ leh meuˇ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ piˇ a veuˬ. Ngaˬ hui haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'a hpaˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve kawˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hkiˉ jaˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui yonˍ ve chi awˬ hk'e awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ hoˆ zuhˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ kaꞈ te puiˉ ve yoˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpaˍ k'ai chehˇ htawˇ kaꞈ, yeˬ chaweh huˉ yeˬ chehˇ tcuh laˇ ve, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a chehˇ ve awˬ pon nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ k'ai ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ ceuˬ chaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ k'ai ve maˇ heˆ leh, nawˬ htaꞈ yonˍ ve nawˬ hk'a peu-eˬ te puiˉ ve k'oˆ ve hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ geh chi hk'e chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A menˬ.